Ano nata ano yan? Iskaramuza na sa DCGV. Escaramuza, istorya sa kakanan, mano-mano sana. Marina, intra na sa Escaramuza. Maray na pagkahapon na po sa Indo, ingat-ingat po duman sa mga biyaheros ta. May mga pagkakataon na nagbabagsakan oran, nagkukusog Kuya Ramir, nagluluya. Ininanggan ang mga panahon na bantad sa pagkakaiga po nin sipon asin abo duman sa mga maluluya ang resistensya. Maray ni si Kuya Ramir ito nagdadalagan nini. May ano naman ba Kuya Ramir? May run dyan. So, sa Essentials run. Kay, sa LCC. Garipit siya 18 ito Kuya Ramir. Hilingon mo schedule ka na Legazpi Port District Fiesta. Uy, madali na po ang fiesta. Digdi sa syudad ng Legazpi. Baad po may naghahanap ka mo dyan kiko makaon. Ngayon lang kami ni Kuya Ramir Tanay. Pero si Kuya Ramir dapat healthy naan sa iyang pagkaon. Maray na pagkauto po sa gabos na nakaantabay sa indang mga harong. Kumusta po tabi ka mo? Ano lamang tabian sa indong pinagkakabisihan dyan? Ano lamang tabian sa indong titimo-timo dyan? Pag-araw ba kan Kuya Ramir na after ngayon magkaon, naghahanap iyan ki panghimagas na duman Kuya Ramir sa baba. May nahiling ako kansaro na dulsing pili. Pero sa mga day pa nakakabakal, igwadyan ki mga exhibit, mga produkto po kan na manibaybang mga jail facilities digdi po sa probinsya kan Albay. Diyan po tabi iyan sa ground floor kan Ayala Malls Legazpi. Siyam na mga jail facilities kan Bureau of Jail Management and Penology Bicol. Nagpaparticipar po dyan sa nasabing aktibidad tanganing siyempre sa mga person deprived of liberty duman na nagibo ka itong mga produkto. Di man sinda Kuya Ramir pwedeng magluwas sa mga kulungan sa mga prasuhan patanganing sinda po ang magpabakal o itong magbantay ka itong sumanga sumanga produkto. Kundi ito pong sumanga jail officers hali po sa may hali sa Santo Domingo, may hali po sa Piuduran, may hali sa Ligao, may hali sa Pulangi, Tabaco, Ginubatan, Uwas, Kamalig, and then syempre suligdi po sa Legazpi. Halos padagos po ang sa inang mga efforts man na itong mga produkto kan mga PDL na nasa loob kan sa inang pasilidad, iyo po ang mas maibenta, mas mairani sa publiko. Dahilan po dakulang bagay man iyan, duman po sa mga PDL, halimbawa, dahil na sinda Kuya, mahalat, kan itataong kwarta kan sa inang familia na makabakal po ngaya ki sabon, ki toothpaste, toothbrush, asin iba pang pangaipumantang sindaan ang siserbikan sa inang mga sintensya dyan, sa laog po kan mga piita. And sabi duman sa last time, nakahuron mi dyan sisay na nga nito. Lato tailingon ko sa pangaran kan nakahuron mi last time. So, Chief kan Community Relations Service na halos nga 100% kan mga PDL na niyaon digdi sa Bicol Region ang benepisyaryo po tabi kan livelihood program kan man iba-iba mga facility dahilan saro yan sa mga intervensyon na ipigtataozan na pag niyaon ka dyan sa sarong fasilidad nila day ka lang porkit preso ka, nagbibilang ka nag-aaging mga tanga dyan sa imong palibot sa kwarto. Dahil ka nga dyan, naghahalat lang na apo doon na magkaon. Hindi, nagkakaiga po sila ng mga siring kaini, may pigpapairaron po sila sa mga seminars. Pero dyan lang po yun sa mga facilities. Sa mga resource person, yung nagpapasiring dyan sa mga prasuhan or kung daiman available, may mga jail officers may mga nakatoka bagayan. May friend gani ako dyan, si Ma'am Andy Grace sa Santo Domingo District Jail. Nurse siya at the same time, mga nagsisaraminar ngaya kami, Miss Angel ngaya kan. So paano paggamit, pag-ibo ngayon in basket,
may mga produkto po sila dyan. Ang in demand po ni dangon yan sa ano na po baga haraninaan holiday season. Ipo tabian mga dekorasyon pang Christmas. Dakulan mga orders mi ngayon yan ki mga parol, ki itong sa mga angel. Iko kami digdi sa DCGB so deer. Di ko alam kung reindeer ini o deer. Gibo sindakan gibo inikan. Di ko sure kung saan siya nabakal pero made of native po tabi ini. Nagigibo sindakan ki mga rugs. Ito po bagang su basahan, may mga dishwashing liquid, may diyan sa Ayala Malls. May mga naka-display dyan na itong sa mga pastry baga, may cookies, may crinkles. Masarap naman ang crinkles sa last time. Si Ate Zainate, tapos si Kuya Norris. Nagbakal sindaki ka itong su crinkles. Tapos share nila sa mga kaibanan sa media. And sa aga lang, halat ka daw, ini, 6 hours ago, Nicole, bilangin mo nga, kung 6 hours ago nangyari, mga anong oras ngayon na umaga nangyari? Ay, yun na, alas 12, ade. May post sa social media, alat daw, baka day na kaya kita pwede so after ngayon may makuha tang bareta may aapod ang kita dyan sa Legazpi PNP na may dati po bagang spokesperson engon yan tigtutugutan lang na pa-interview. It's either recorded po yan or live. Iyo po ang Chief of Police. May nangyari, tingnan mo Nicole yung pinag-send ko sa'yo. May nangyari dyan sa may Partikan Bitan. Yan sa mga biyahero sa ingat-ingat lang po kamo and magmangnukan sa inyong palibot. Taon ini may allegedly hit and run da po ini 6 hours ago nangyari. Maray na pagkauto kay Sir Edwin Magalona. Good afternoon Ma'am Angel watching from Manila. Sa kuyang pinsan kay Jerlyn Escuela Blanco. Kaya naman daw yung na pinsan ko nagbabalag-balag. Ngayon dahil siya ngunyan sa Tanza, Cavite. Nakaantabay po ngunyan na pagkahapon. Kay Ma'am Rosalie Magalona ate. Pa-shoutout daw po sa pamilya ate dyan sa barangay Stanza. And happy fiesta. Kaya na dyan sa mga barkada kong taga Stanza Kuya Nems. Ang sa kuyang kapartner na po ngunyan sa Lado Technical. Si Kuya Nems Flora. Ang sa iyang sanalidan ang sa muyang chief technician Kuya Ramier Tanay. And maray na pagkauto po dyan sa may parte kan Stanza, Legazpi City. Happy fiesta po tabi sa ito. Okay na kami digdi ni Kuya Ramir sa sa adobo sa asin. Nicole? Okay na kami digdi sa adobo sa asin. Maray na pag-auto kay Ma'am Ina Tripolca Maroliano. Sabi na good afternoon po ma'am. Blessed Monday everyone watching from Saudi Arabia. Kikidit daw ako digdi sa mga naglalakop sa social media. Manungod sa mga peke, asin sa lang mga informasyon. Manungod po tabi sa Enot Kasubanggi, may mga nagruluwas na information na may mga class suspension ngaya na ipigpaluwas o ipig-implementar ngayon dyan sa Metro Manila. May mga nagkakahiriling ako na post sa social media na sa suring nga kaining lugar, magkakaigwa na naman nga kilino. Which is, nagkukos po tabi ni na panic as in pagkatakot duman sa mga nakakabasa. May mga nagkapira ako na mga friends sa social media na gusto ko na Kuya Ramir na i-unfriend. Mga matibayon mag-share ki mga fake news. Day mo nag-verify if reliable itong source ninda or daing. Sabi ni Sir Alvin Uy, good day Ma'am Angel. Kilala ko po yan si Ma'am Jane. Nagaano po yan? Iyo po Sir Alvin Uy. Iyaman ang kaburo vibes ko dyan sa field. Tapos, basta pag may mga activities, ilang nagkakasarabat ko dyan. And ang saruman nga ni na nag-circulate man sa social media. Manungod niya sa so DepEd Philippines nga ni, which is the official Facebook page and account kan Department of Education.
Nagpaluwas po nin abiso manungod po sa mga misinformation. Manungod da po sa naglalakop na fake news, manungod po sa mga suspensyon in face-to-face classes sagod sa Disyembre. Igo naman ki tawo na nakatindog tapos may di ko alam kung green screen ini or totoo talagang television. Tapos ang nakalaag niya, no face-to-face classes. Tapos digi sa may ibong may logo siya ki DepEd, Department of Education. Tapos may PH News Today. Nagpapalakop ininin sa lang informasyon. Manungod po tabi sa pagsuspindir nin klase. Sagod nga sa may nakalagpadig di pati. Dahil sa banta ng 7.6 na lindol, magkakaigodaan in modular and online classes. Day po kamukaan magparasa sa rare, and day po tabi kamukaan basta-basta magtubod dahilan po halaton po nindo an official na informasyon hali isa sa tuyang mga opisyal, hindi po sa tuyang palibot. Sabi ni kan DepEd Philippines headed by Secretary Sunny Angara. Fake news ang mga sumusunod na post na kumakalat ngayon sa social media. Pinaalalahanan ng DepEd ang publiko na mag-ingat at maging mapanuri sa mga informasyong nababasa online. Labanan natin ang fake news, huwag i-follow ang mga page na nagbabahagi ng maling balita at agad na i-report ang mga ito. Para sa opisyal na anunsyo at impormasyon tungkol sa basic education, bisitahin lamang ang official na DepEd Philippines social media account. Batangunan sa mga nangyayari sa palibot, dakulo na pati ang mga analyst, dakulon ang volcanologist, dakulon ang mga nag-analyser kan panahon, mga weather forecaster. Tapos kung ano-ano pang magkahiriling mo dyan sa social media na nagiging fake news and nag-spread din fake news na nagdadara po ni takot, duman po tabi sa mga nakakabasa. Kaya napagkauto kay Kuya Jerel Aranya, nakaantabay po ngunya na pagkahapon. Sa naghahapot, kung kumusta ang preparasyon kan Commission on Election para sa resumption kan voters registration. Baka turutad-tod na hapon, maapudan ko si Regional Director Maria Juana Valesa. Kasi bago kayo nagpa-schedule ako, pero unfortunately, di ako nakaduman and may mga may mga ganap man si RD na di pwedeng ipag-oktaba para sa nahalaton ako. Kaya kung di ko maapudan at time sa aga, dumanon ko kung posible and kung available. Pero duman sa mga sa mga sa mga qualified naman sa na magparehistro. Although hanggang May pa siya, 2026. Pag since pinag-aprobaran, last time po baga, sorry ako sa inyo, hali si Attorney Connie Del Castillo kan Comelec Legazpi. Duman sa sangguniang panglungsod kan Legazpi na pig-anunsyo niya na ito na may proposal sa NBank na mag-resume. Ito po bagang pagpaparehistro dahil pig-Oktaba man su eleksyon sa Disyembre 1 para sa Barangay Asin Sanggunian Kabataan na October 20, next week yan, next Monday, pupunan gara itong su pagpaparehistro. And aputunta si RD Valesa kung possible po ba na magkaigwanin mga satellite registration since huruhal awig gini kung may plano ba sindang darahon sa mga barangay, darahon sa mga eskwelahan, darahon sa mga malls, as in iba pang mga pampublikong lugar na mas maging accessible ang pagpaparehistro. Pero ang confirmed na magkakaigwanin malls registration, digdi po tabi sa Comelec Legazpi. Inat na inapig paliwanag ni Attorney Del Castillo dahil so office baga po ninda dyan dating nasa laog kan compound kan City Hall dyan sa Old Albay District. Pig transfer sinda dyan sa may Ibalong Park. Ito ko tanan na space ninda duman, nakasakat na ako duman kina Attorney Connie. Ma-accommodate niya so mga maparehistro. Pero
bako kay accessible duman sa mga tao. So, halimbawa, pag hali ka mo ngayang Albay, masakay kang mag-aagi duman sa may parte kan Embarcadero. Tapos pag abot mo naman duman sa Embarcadero, di ka man pwedeng maglakaw. Hali po dyan, pasiring duman sa may Ibalong Park, hala uwigon. Siyempre, ang tendency ka yan, kaipuhan mong sakay nin tricycle. Paano pag wara ki kapo mo kapapasahero, napasiring po duman, pareho kamukan sa imong destinasyon. Bata, mahal-mahal naman patingunan ang matrams para tricycle. Diretso na po ngaya tabi, ma'am. Nako, iyon na po tabi. Kasi ang apot kaan sunod sa imo, Kuya Nems. Pero po ngaya tabi ang pigtatao mo. Antig miminida kung magkano da po ang ipigtataong bayad. And nahiling ko naman kasubaan pati may tig hearing na naman si sir na Octavio Rivero na Public Safety Office. Tapos sabi na digdi ang patanid niya. Sabi na digdi, paalala sa mga tricycle driver, hinihikayat po namin ang lahat na tricycle drivers na huwag maningil ng sobra sa itinakdang pamasahe. Ang overcharging ay may kaukulang parusa kabilang ang impoundment ng inyong tricycle at pagbumulta alinsunod sa umiiral na ordinansa. Maging tapat po tayo sa pamasahe para maayos at patas sa serbisyo sa ating mga pasahero. Ikaw na naman dyan, Ki, naka-confine na tricycle dyan sa opisina kan PSO Legazpi. Tapos ang ground, ipo tabian dahil sa overcharging. Lalo na po ngunyan baga na madali na ang holiday season. Dakol kitang mga bisita na pwedeng mag-arabutan digdi sa syudad. And bas nga iba ko lang bisita, Kuya Ramier and Kuya Nems, nakaka-experience ni na itong mga pasaway man na mga para-tricycle na talaga pong nagsisingil nin halangkaw na day na po ipinagtala. Pag nahiling niya na, pag panaghapot ka pati na ang hapot mo ngayon sa inyo, Kuya, magkano po ngayon papunta ngayon dito? Ay, pag nadangog ka, Kuya Nems, na Tagalog ka, sabi na, kasi ganito po ngayon ang presyo ngayon yan. Tapos matanong, bahala ka na ngayon. Bahala ka. Pag tinawan mo, Kuya Ramir, ki diit, ki bako man dapat ito sa pamasahe, mareklamo, tapos bubulyawan ka pa. May experience ako kaiyan. Tapos pag sobra man, pag halimbawa ngaya saan ka to sa kwarta mong ibinayad, uuli ang kakayan sa insa 30 pesos na sana. Matarami yan. Solo po ngaya, ma'am. So padiretso ka na ngayon. Kaya pagka mo, pero yan, dadangog man yan, kan PSO Legazpian, mag-inibong na lalo. Di man kitig papapuran. Pero sabi nga pag nag-arabutan na kamo dyan kay PSO Chief, problema na po tabi iyan. Naramduman ko, Kuya Ramir, Kuya Nems po, may saro ka iyan dyan na para tricycle, sinimbag ako di maglakaw ka ngayon. O, totoo, apudan ko si PSO Chief. Tapos naduwahan pa ito, Kuya Nems, na sa panimbagon ka ito sa Kuya. Basta send ko lang kay PSO Chief Rivero su plate number. Nagdigdi Kuya Nems sa istasyon. Naghahagad na ang pasunod man ni Sir na Rivero. Kaurunon mo nga ito, mabuot man nga ito. Sabi na ni Sir Rivero, mabuot nga ito, pagturo. Nakaanto siya digdi sa DCGB. Nagkahuron kaming duwan. So, agad man siya kidispense. Maray na pagkauto kay Ma'am Miriam Basanta Serna, kay Kuya Homer Realista Lola, and then kay Tita Josephine Rictin. Maray na pagkauto po sa Kuya. And then maray na pagkauto man po dyan sa Barangay Bugtong, Can, Legazpi City. Alo yun dyan, Tita. Malin matapos tulay dyan sa imong lokasyon. Hali-hali matapos an tulay dyan. Haranisa sa imong mansyon. Maray na pagkauto kay Ma'am Tet Aldana Hakob, kan Ravvax Animal Bite Center. Ano pa man, Kuya Kuya Nems, pwede na po katang mag-suri-suri-blagan ngunyan na pagkahapon.
Ang sa kuyang kapartner po sa technical kasubago si Kuya Ramir and then ngunyan si Kuya Nems Flora maray na pagkaudto kay Ate Brenda Flora and then kay Mama Yet Cornelio kay na barangay EM's Barrio 1. Permi yan nakaantabahin. Mama Yet, long time no see po. Hindi kami nagkatuparan kan fiesta kina Kuya Nem. Ako po ang sidong kaibahan ngunyan na pagkaudto. Ako po si Angel Mustaza. Bye-bye. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na. Kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper